ależ to brzmi. No, tutaj mamy Volkswagena Polo 1-litrowego 999 cc. No i zapłon gdzieś gubi, 2 cewki żeśmy zdiagnozowali, więc zrobimy cały zestaw. Świece, 3 cewki, 3 świece. No i brązowy serwis jest do zrobienia. Ten Polo to jest CHYB kod silnika. I tutaj patrzę dookoła i na łapie od poduchy jest VW WAG, numer CFW jest PL. Made in Poland. No i tak. Plastyczek dobry. Bardzo malutki silniczek, 3-cylindrowy. Bardzo często robimy. Świece, cewki wypadają, mają problem z wypadaniem zaponów. Dobra, robimy. Cewki lubią czasami narobić przykusów, a szczególnie przy tych polówkach. 2 wyszły w miarę. Musiałem się troszkę namęczyć, ale wyszły całe. Ta pociągnąłem za kaptur, za głowę, bęk. Mówię ja, już kiedyś tak miałem, ale ta wyszła lżej niż tamta pierwsza kiedyś, którą robiłem, bo tam się namęczyłem. A tą po kawałku musiałem drzeć. W końcu wbiłem pika, wziąłem szczypcami, no i wyszła w miarę. No. Trochę gówniane one je robią, bo tu nie pierwszy raz się spotykam, że właśnie, żeby się tak popsuła w dziwny sposób przy wyciąganiu, żeby się tyle trzeba było namęczyć z nią. Ten sam Polo, zrobiliśmy świece i cewki. Koła są tak zablokowane, ale już nie spuszczone. Na pewno są tak z wykładziem z tyle syfu, że nie da rady. W drugą stronę też tak zrobiłem. Zobaczcie. Dobra, wróciłem do Was. Nie dałem rady kręcić dalej, ale koło puściło tyle syfu. Zobaczcie. Oj, koło puściło, bo tyle tego pyłu z wykładzin tam było. Dobra, puścił drugi. I tak zrzucę koła, żeby sprawdzić, w jakim stanie są wykładziny, bo nie mogę tak zobaczyć. To ten cały pól tak zblokował koła, ale co najdziwniejsze, nie było żadnego praktycznie problemu, bo przychodził przegląd i tam na maszynie mamy taką maszynę, co sprawdza nam hamulce. Czy hamulce odbijają i wszystko, czy nie jest gdzie zapieczony kaliper, jak jest zapieczony, jak nie odbija, tam ta maszyna wszystko pokazuje. No i tutaj wszystko było dobrze, tylko że jak podniósł tył, chciał zobaczyć, czy koła się kręcą, nie mógł ręką obkręcić koła, nie? A więc to było spowodowane przez ten pył. Ale czat poszedł. Dobra, teraz chyba ją ściągnę i zobaczę, w jakim stopniu są wytarte te wykładziny. Obeszło się bez ściągania kół. Tutaj jest dziurka inspekcyjna, gdzie można zobaczyć, nie wiem, czy będziecie widać tak z telefonu Tokio, bo nie mam jak nam założyć, ale wykładziny jeszcze mają 4-5 mm. W sumie są dobre, tylko ten pył, który podczas wycierania ich się gromadził tam i spowodował zablokowanie kół, więc na powietrze to wyczyściłem, wydmuchałem i jest cacy. Dobra, co my tutaj mamy? BMW trójkę z 2009 roku, 3.0 benzynę chyba też. Będziemy robić 2 tylnie ośki. No tutaj już chyba nagrywałem jaka była przyczyna. Ten czujnik obciera o pierścień ABS-u, ale klient sobie zażyczył, że będziemy wymieniać całe półośki razem z pierścionkiem ABS-u, pierścieniem ABS-u. No, dobra.
klient nasz pan, więc robimy. Odkręciłem główną nakrętkę, uderzyłem parę razy, no ruszyło się, to dobrze. Teraz sobie zblokowałem tutaj śrubokrętem, żeby dalej mi nigdzie nie poszło, no i odkręcamy, bo jest kręcona, nie? Mam nadzieję, że to odkręcę, przesunę ją tutaj w dół, ją zrzucę. Zrzucę ją tutaj w dół i wybiję ją. Nie będę musiał nic tutaj rozkręcać, rozbierać. Mam taką nadzieję. A jak będzie, to wyjdzie podczas roboty. No to więc tak. A jeszcze uszczelkę pod pokrywą klawiatury muszę zrobić, bo cieknie. No. No na szczęście jedna strona wyszła. Nie było tak źle, trochę trzeba było się namęczyć młotkiem, ale to miałem parę razy w przeszłości cięższe rzeczy. No, tutaj czujniczek jeszcze wymienimy, bo cały starty jest ABS-u. Ale no nie było tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Tu wam pokażę, o co chodzi. O. Tam się rdza dostaje, on puchnie i go wypycha. I jak chodzi, to widzicie tutaj ładnie, a to jest punkt, gdzie dotyka, gdzie obciera i tak cały czujnik. Widzicie, jak robi czujnik. No i zazwyczaj mówiłem klientowi, że to można ściągnąć i nałożyć nowy pierścienik i zabezpieczyć go tak, żeby się nie spadał, ale mówi, że wyczytał gdzieś, że są problemy, że potem jak się go wymieni, bo że nowy to spada, albo dostaje luzy i są potem problemy, że znowu nie czyta czujnik dobrze, że coś tam ABS się pojawia na tym, ale mówię, są sposoby, żeby go unieruchomić. No ale to klient nasz pan, robimy jak chce. Chce nowe półośki z pierścieniami, wkładamy nowe półośki z pierścieniami i nowe czujniki. Oczywiście. Jest tutaj Outlander, Mitsubishi Outlander nowy 2017-16 i ma taki dziwny dźwięk, nie wiem czy będzie słychać. Taki bum z tyłu. No i na tylnym motorze, tylnym diffie, tylnym motorze poduszka jest wybita całkowicie. Już żeśmy to sprawdzali, już jeździłem, sprawdzałem, zamówiliśmy, właśnie przyszła, będę robił. Chciałem wam pokazać. 2017 chyba rok jest ten Outlander. Dziwny dźwięk taki. Zaraz wam pokażę tą poduchę. To jest plugin hybryda. To Mitsubishi Outlander, zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę, jak to tam wygląda, która ta poducha to jest. Poduszka to jest tutaj ta, a tutaj ta z przodu. Ta z przodu poducha jest to wywalona, to ciężko, żeby ten czuć, ale zobaczycie, jak ją wykręcę, to pokażę. Tak Outlander wygląda, nowy hybrydowy plugin. Na tylko 4 lata już ruda łapie. No i tutaj jest ta poduszka, wyciągnąłem ją. Chciałem podlewarkować ten tylny motor, bo nam opadł delikatnie. No i tutaj jest, zobaczcie, cała wywalona. I to robiło taki bęk, biło. No i tutaj jest taki odważnik do tego, dużo rzeczy. Bardzo zardzewiane są przy tym Mitsubishi. W ogóle tam złapała go straszna rdza. No ale to co poradzisz? 16 bądź 17 rok, nie wiem dokładnie, ale na pewno nie mniej ani nie więcej. No zobaczcie, no jest tej rudej tam. Tutaj jest tak nieźle. Progi są w porządku, ale tak jak sanki
Łapie. Wydaje mi się, że więcej jest na tyle niż na przodzie. Ale no to tak, poducha do zmiany. Jechała poducha. No i tyle. Tutaj te śruby to myślałem, że je ukręcę, ale jakoś wyszło. Teraz tam dam smaru trochę na przyszłość. No, tak to wygląda. Suzuki Outlander. Hybryda plug-in. No i Mitsubishi naprawione. I teraz przy ruszaniu. Fasten seatbelts, fasten seatbelts. Nie, no teraz przy ruszaniu nie ma tego dźwięku. Był taki dźwięk, to był stukot, nie? Poduszkę wywaliło i tyle, ale dziwne, 2016 rocznik, 42 000 kilometrów przejechane i poducha się poddała. Dobra, to na tyle z Mitsubishi. Dobra, to tak jak ta strona łatwo wyszła, fajnie poszło, to już tą zacząłem lać trochę. No i troszkę ciężko. I drugi taki nieprzyjemny moment to był to, że nie mogę tego za bardzo nigdzie wepchnąć. Musiałem wydech zrzucić, cały wydech musiałem zwiesić. Widzicie? Cały wydech tutaj, całe to poszło. Trzyma się na tym. Tych to nawet już nie dotykam, bo wiem co to będzie. No, ale jak się nie zaczną obrabiać, to się na pewno pourywają. Więc niech sobie ten wydech tak wisi. Postaram się to wrzucić do góry, żeby, bo tam jest trochę miejsca, żeby przy wybijaniu miało gdzie iść. No i tak. Psikusy przy BMW. No i powiem wam, że z tej strony będzie psikus. Leje to leje, już trochę żebym zdeformował to czoło. No i jest trochę lipa. Nie chcę się ruszyć, może deczko drgnęło, bo tutaj odzewiaczem atakuje też trochę. No i tutaj tak jakby było, jakby ten odzewiacz puścił z tej strony, więc powinno być, kurczę, dobrze, ale nie jest, bo nie chce wyjść. No i z 15 minut grzeje to tym młotem. No i zobaczymy. Jeszcze trochę popróbuję, jak nie pójdzie, no to będzie trzeba ściągać, będzie jeszcze na prasę. Na prasę będzie trzeba zakładać i wyciskać. Mam dziś filmik i zdjęcia z... Kiedyś robiłem, parę miesięcy temu, E46 z 90 chyba 8. Nie wiem, nie chcę skłamać z rokiem, więc nie będę podawał. Nie będę strzelał, ale no starsze było. 20 lat na pewno miało, 18. I wyciągnąłem na prasę, mam gdzieś filmik, wziąłem takim specjalnym płynem, kupię taki specjalny płyn do odzywiania, on na ciepło się aktywuje, o. Ale i tak nie pomogło. Musiałem potem ciąć, żeby półośkę dostać i kupowaliśmy używaną piastę z łożyskiem, bo tam było łożysko do wymiany akurat. Gdzieś może znajdę, to wkleję. Dobra, ta lewa strona jakoś w końcu poszła. Poszło tam, ale tak jak widziałem wcześniej, że jak odzewiacz już przeszedł, to tak myślałem, że będzie... No i ruszyło. Tylko znowu jak ruszyła, to tam tak jak myślałem, że nawet to, że wydech zwiesiłem w dół, to i tak mi nic nie pomogło, bo to nie miało miejsca, gdzie tam uciec za bardzo, zblokowało mi się. Więc musiałem wszystkie ramiona tutaj podkręcać od tego, żeby piasta łoziła. No i teraz ją wyciągnę. No i tak to wygląda. BMW, kochane BMW, to każdy to chwali. Ja tam nie widzę nic w tych starych modelach ciekawego. No i dobra, wyciągamy, składamy. Dobra, połosie już są pozakładane. Jeszcze tylko tutaj czujnik ABS-u. Tutaj już też jest założona. Czujnik już jest założony. Nowe połosie. Ta strona? Łatwo. Kurczę, łatwiutko, tędy nam wyszła. Ciach. Z wybiciem też było łatwo. Tej z wybiciem z piasty było trudniej i w ogóle trudniej, żeby ją wydostać.
ten spornik musiał wyjść, cały być odkręcony. Wydech zwieszony w dół. Na szczęście na tym się tylko sparł, nie musiałem tutaj już z tym się bawić, bo to jest Armagedon. No i wyszło. No i tak. Dobra, teraz zabieramy się za uszczelkę pokrywy klawiatury, czyli BMX-ce 6-cylindrowa. Dobre silniki, ale akurat ta uszczeleczka nie jest za bardzo taka bardzo łatwa ani przyjemna praca. Dużo do rozbierania to. Dobra, bierzemy się. Właśnie zacząłem to rozbierać i taką ciekawostkę mam. Taką ciekawostkę mam. Pierwszy raz od dłuższego czasu widzę, jak te klipsy nie są połamane przy BM-kach. Zazwyczaj to tutaj wszystko wisi pospinane na kredytkę. Wymieniamy tą uszczelkę pod pokrywą klawiatury, ponieważ ona tutaj cieknie, widzicie? Silnik jest tak przechylony. No i to zazwyczaj taki duży problem one mają, te BM-ki. Nie ma różnicy w jaki silnik 4 czy 6-cylindrowy, to tam zazwyczaj w rogu kapie na wydech, śmierdzi potem. Wiele ich robiłem, wiele tych uszczelek. Dosyć taki problem nagminny przy BM-kach. No i tak, obczyścimy to teraz trochę z wierzchu. Jaki syf. Kurczę, nawet tutaj trzeba wyciągnąć wtyski, całą listę z wtyskami, całą listę z elektryką, bo porobili takie głupie wtyczki. No tutaj wam pokażę. Taka jest głupia wtyczka, że tutaj jej się zazwyczaj powinno się ją wciskać i wyciągnąć ten. To ja bym to wyciągnął, całą tą listę pierwszą, to bym miał dostęp tutaj do tego. Ale tego się nie da wyciągnąć, trzeba ją całkowicie ten klip ściągnąć i wyciągnąć, więc mówię, łatwiej będzie wykręcić całą listwę, odpiąć tutaj dopływ paliwa, dopływ benzyny i wyciągnąć. No i to tak jest. Zaraz będziemy ściągać. Ale głupie rozwiązanie z tymi wtyczkami. Głupie klipsy. Dobra, pokrywa ściągnięta. Troszkę trzeba się z nią namęczyć. Ten tutaj plastyczek nam odpadł od tego. Dobrze go zauważyłem. Teraz zobaczymy, czy to się da wczepić z powrotem. I trzeba zwrócić uwagę, bo on tutaj dosyć ciężko chodzi, bo zobaczcie, jak to wszystko jest wysoko. Tutaj w ogóle nie ma miejsca. Tu żeby to rozebrać, to trzeba było rozebrać wszystko dookoła, całe ten. To jest w ogóle, tutaj trzeba się troszkę naszarpać z tym, znaczy no trzeba się naszarpać z tym, żeby to wyszło, wiecie, trzeba pokombinować lewo, prawo, góra, dół, takie pitu. I tutaj zwrócić uwagę, bo tutaj macie od pokrywy śruby, które trzymają jeszcze na środku i zobaczcie, widzicie? Tu lejeczka wypadła ze środka, więc trzeba wszystko dokładnie sprawdzić przy wyciągnięciu. Tam parę śrub słyszałem, jak spadło w dół, są na ziemi, to więc tej brakuje i tamtej, te dwie mam. To dwie brakuje, tam są na ziemi, bo słyszałem, o, jedna jest, druga jest na pewno na zabudowie. Słyszałem, 2 razy spadło coś. No i tak, no nie za fajna robota, nie za miła. Ale też i nie trudna jakaś, nie wiem. Po prostu mogliby to troszeczkę podnieść, albo silnik troszkę niżej obsadzić. Dosłownie centymetr. Albo się bawić z poduszką tam, ale to współczuję, żeby opuścić go trochę. No uszczelkę to trochę przypuszczałem. Plastik się zrobił z gumy. Tutaj na końcu. Tutaj całe na końcu. Nie wiem, czego to tak robi tutaj, ale mi się wydaje, że wiecie co, to jest strona wydechu. Że to od wydechu może to ciepło tak powoduje, że po prostu ta strona się robi zawsze taka twarda, zaraz jak plastik. No ta strona, co jest przy górze, przy dolocie, zobaczcie, jest jeszcze ma swoje właściwości ta uszczelka takie, że jest miękka, gumowa, a ta strona, co jest tutaj na dole, co jest silnik tak przechylony w dół, to jest zaraz przy wydechu, no to zobaczcie, no to łamie się, nie? To się złamała, tutaj jest, ją ciężko wydostać. No i tutaj z przodu też już jest miękka,
A tylko tutaj, jak już ta strona, co jest od wydechu, mi się wydaje, że to ciepło wpływa na to, że po prostu ona się robi jak plastik. Więc to będzie widać, bo słońce akurat wyszło. Pada nam przez bramę, ale widzicie ten wyciek? Całe tu po wydechu cieknie. No i dlatego śmierdzi. Dobra, bramka poskładana chodzi. Już zostawiłem, zobaczymy, czy nie cieknie. No i teraz jeszcze sprawdzę ABS-y. Z przodu prawy dobra kręci, czyli czyta. Lewy z przodu kręci, czyta. Nie robiłem przodu, ale jak już sprawdzam, to sprawdzę wszystkie. Tył. Lewy czyta. Tył prawy czyta. Dobra, kolejna BMW trójeczka 2009 rok. No i powiem wam, że dawno nie widziałem z 2009 roku tak BMW ładnie zadbanej, wyczyszczonej w środku. No ta 51 000 przejechane mil. Czasami jak podaję kilometry, to mogę walnąć gafę, że 1000 kilometrów, ale to nie wierzcie w to, bo jeszcze taki nawyk mam, nie wiem. Ale w milach mylą mi się cały czas, wiecie. W Polsce, jak to jest w Europie, powinno być w kilometrach, tutaj jest w milach, w UK-u. No, tyle lat już tutaj robię, ale dalej mi się to myli, nie wiem czemu. Dobra, bierzemy na podnośnik, bo byłem z klientem. Dziwny jakiś taki dźwięk ma dzwoniący przy zawieszeniu. Przejechałem się z nim, usłyszałem co to, więc teraz wjeżdżam na rampę i patrzymy co to zaraz. Dobra, mamy tą BM-kę tutaj na podnośniku. No i sprawdziłem całe to zawieszenie, co tutaj nam klika, cały ten przód. Nie wiem, czy będziecie słyszeć, ale opona wygląda na nową. Ktoś chyba robił oponę, zmieniał ktoś oponę i nie wiem, czy odważnik jest w środku, czy coś jest w środku, ale coś jest kurwa w środku. No i to jest ten dziwny dźwięk. Całe zawieszenie, wszystko w porządku tutaj gra, nie? Tylko coś jest w środku w oponie. Ktoś zmieniał oponę niedawno. No i tak. Dobra, ściągniemy, zobaczymy. No i dobra, znaleźliśmy co jest w środku. Odważnik do koła. Chyba 10 gramów. Chciałem ściągnąć oponę z 2 rantów. No nic. Teraz pościągam stare, wyważę ją jeszcze raz. Ale jak on się tam dostał do opony? Kurwa, jak oni to zakładali? No jak nie, dyszka. W oponie. Dlatego to był taki stukot. Jeszcze jak jeździła, to było właśnie czasami go było 3 razy tylko to usłyszałem podczas jazdy. I było takie pum, pum. I dlatego to było. Bo na rampie to tylko mi obijało się o oponę, nie? A podczas jazdy jak przyhamował, to uderzało w felgę. No i tyle. Dobra, zakładamy oponę z powrotem, ściągamy stare odważniki, wyważamy jeszcze raz i to wszystko. Dyszka.